Kalong sisya ka jingkemen ka bakraw ba menta kesengi katway terik ubnai kelalingkot ba ka juwai daisis kelayo biang sa uwe ulingdo na kesenong sanaro ka bahap ha ka parish namdong. Bat une ude ulingdo ubalai ba ka parish namdong kalapan mi. Bat kalong ka ba sengotanat susu bantip ba ude usok ningkong ba ka nadini seminary umulong kalapan mi bantre ha ka priso wan jong utrai hapo ka juwai daisis. Ya Dikon Richard Challa, lapan kentang da imus Reverend Bishop Ferdinand Khar, Didi jong ka Juwai Diocese. Harangkat ka jingadon lang jong ki lengdo, ki brother, ki sister, ki head katekis, ki rang bak balang. Bat ya kan ikas ni bakraw, la sakiru, da ki pai rungai ki babun, ki bawan nakaleng ka jaka, jong ka Juwai Diocese, bat ru na ki we ki diocese. Ngayen hang ne, pan priang sengau bahaya pim paro, Dagaba uji suhi ulang u konrad u pediang sengau bahaya ni abau laya da yang iru halenti sengking. Puisia Hakmi usakri jonga ya ubanga shanbor ubalejet jonga hau Pakam sen jonga Utrai undan rengkat bat pi Pilarai kut bat pidamon sisha ban simti ya deiti lendo so blai kum unong trailang bat bidor jong lendo sat ha ke ban sumat bat sa ya kenhun lang brot jong blai hapa ke jingalam jong mensi bakoi Haoit ngalarai kut pat ngamon. Pilarai kut bat pimon ban pendep ha kat kum kajing start bau mensim bakung ayapi. Ya gane ka deiti balapan khamti hapi. Ban pen priang ya kte nublai. Da ka bayalat ya ka kubor babha. Bat da ka bahikai punya ya ka jingai ka tolik. Haoit ngalarai kut pat ngamon. Ku try to Kristo isana Biengi batot he kerhai hau ni khun jong mi ya ke jikr khu jong men sem bakoi batot pen khamti hau ya ka bor bat ke ikyar jong ke jinglong londo soblei nang bau ni ya ubang itrwa hami pa lor jong u ha ke ju ko por thi ki pa jong u blai wai jar jar ha ke jong men sim bau blai unthat sei men sim halor jong basha pen kentang ki pa ba sel bhasho Hei toya dan lembat ngi a blei trai kan rat ko pa bakoi ko blei dan bortam ko blei na bom cukut me balong ketlong bat ketemei jong kaburam bat kerdan long breu man breu me balong unong sam penta Hagatu gasngi Maria kha dei ki wei ki bapen sum pen sla eu menta gasngi la kha thamai eu kum ulong do so blai kan no pidon bo ban long ka banangkong bat ka ba tang ma phi ban yo ya kani kalat ban pen sat biang ya ki kti jong u shua balong do sat pun pen sla ya ki bakin long ki bakhot ki bakentang ban terwa jing kenya nak benta upai jong ublai pensat yo sno jong u batta pnyang ru ba une ukon dap sinrang ukon ithap mensim ubana ka kop siar ka rupa jong phi bon phu un phing un he ka bok karngiu thila khai u pedeng ka jing duk jing kerdu ha ka liang kamet hanrei philong ka barius pa ha ka jingai ha ka ne ga sni pilarius pa arsha
nama bementa kesngi ulalong ulang do jong ublay. Timenta ulalong pura jong kebalang hi langba jong ifada Martin Shilla wiji jong kejelan yang jongi berfada semian sungo uparish pris jong keparish namdong kin penpong hau ya gani kejingpong jong kebalang. Ujon meri viani bakhuj uang haba piyo i ulung do to berkhat yo kris uken rat jongi hang ning ipek yo pada Richard piyo i om tang yo pada Richard Henry yo kris ru ubadon hau teken mau ba unai ulung do udai jong kabalang udai jongi kumta kersyanya wan singo wan pej bat duwai na kebenta jongu bora-bora. Menta ulang dok sat un pensle ya kikti jong ulang dok thamai da ka peniang krisma kabadai ka peniang baju pensle ya kilang do pi kyangel berkriu khoj baro pi kiblang im bar kibalai no bat pi ki pa jong ublai tos nyau tos ngap yang kene ka kubor ban ai pi banaga kpo jong ka glory shla banaga skep jong usep handhar lami so wei ulang do so blai bapura jong kabalang Katolik upadar Richard shla to gina kan hoi risa ra kecingkemen ba une ulalong ulang do timenta lapura kanyam karukom penkentang long do so blai ulang do sat bat kilang do baro kin ya piam ya kedup ya une ulang do jong kabalang Katolik ban kit dok kirwiang ya u ban pediang ya u jengkan hon jong kilang do bat mapiru sakit bak kirwiang ya u hadin jong gani kejing le niam te sobhayeng lang baro angin ya kawa ya kilama ban gin wai de kejing kemen imai glory shla bat uhenmen uriti shla kinwan bando ban kedup ya upon upara ubalalong ulang do ito na kejing kemen ngiteng manwai banyero ya ublay nagakon nagdok kenambar ke kowe kelama pengerwai kowe lama Ban maki ko
Dono Tongin yang utrai ublay jongi Dasi siya wang Toshim batodi nagane pi baro Namar kane kalong kakuri jong kasnam jonga Jong kajutang batmai batbam jukun Yak bantmi nakabentai jong pi Bat nakabentai kibabon Nakabenta kicingmap yakipop Tole igani banten mau yanga Ya ki hanmen ki para jangi shenrang bat kenthei ki bala khlat no khamtam ya Stefan Dhar Shwa bakin khlat nagadik bat ya kitu baro ki bala pensiu bha ya me shwa bakin khlat nagane gajing yam to piang ya ki gajing e shakahima jang me hangta ngi kermen bandon bat ngin ya lum lang da kaburom jang me dau Chris utrai jangi da uba mithe se hakaperthei ya baro kijing bha Bagi pediang ya ke kominion bokoi ngi snyong u bat snyong kumen ya ke jingdon la Kiwa hiwa sem yang u dar me pediang ki lagi kiti yang pada me Daging ay sobha bakentang ngikar parit ya gajing isnay jong me kotray Bada kabasha skor hok yaw kun wala kama marway jong me Nila bandong ki kun jong me Haga kerteng bad haga jing shisha Daw Chris utray jongi Baila ke Sunday wan lang jaga di ke convention yang di para kenro. Kati kadang emi ke jing chandu kong yang ke seminari umulong nardini seminari. Hadin khatsan snem na yo yo so kong yang ke seminari yang i. Ke jing takti nak wahe nak bentau pada me yang i. So kong wapen me na po kini ke seminari. Badwaar to waar na po senaru badwale kemudian senyawi untuk po yang ke Paris Namdong. Dato ini saya bahagi lang waro di pediam ya ke jingkerku no padan pemil yang ini. Utrai undon rengkat bat pi rengkat bat biru
play badan borboron kerkui pi ukpa barukun baru men simbakku Tadi jing benar agak kan ru kan nyau kan pra. Dia paham betul.